Maya payabak ke kayungan. Kaniting misa abetalang babiye kapasalamatan king Ginu, ding kaya katang kapatad kang beding karelang pamilya. Para kingaldo ng kebaitan ng Doktora Jelly Ann Gozon, special intention ng Kenneth and Juliet Morel, Sherlyn Awat, complete healing ng Christy Lingat, Erlinda Solomon. Para karing kapatad taong mayaw na biye, Ricardo Nazario Solomon, Shian Franco, Freddy Singyan, Anastasia Magtoto, Marina Magtoto, Vener Valerio, Inocencio, at Ding Maldang Kaladua, King Purgatorio. Potang mititipon lading nga dua o atlo, karin busalda tsuko nga na ning Ginu, purian at pasalamatan tayang ngeni ing Ginu, kimpa magkantatamu king dalit a pamuklat. Tunepin mapyeya, tunepin atsuya, tunepin ing lugod na, tuneing amano na, mabyeya, mabyeya, aleluya, mabyeya, tunepin mabyeya, tunepin mabyeta na. Itiya ingaldo gewana ning Ginu, tumulatamu at magsayatamu, o matagumpe ari pakaluluan mo kami, kanitang bayong biyeya na ingakamtan mi. Tunepin mabyeya, tunepin atsuya, tunepin ing lugod na, tuneing amano na, mabyeya, mabyeya, aleluya, mabyeya, tunepin mabyeya, tunepin mabyeta na. Ning sablang makiraki kaniting misa sinepopulo ka rin kanya-kanyang pibale-bale. Antimurin, abayanan niya yung pamilya Cabrera sa patatayag, king panalang na yampang para king pakamalang miyang Beloreto sa pata, para king kasyam ng Aldo, ning kayang kamatayan. Antimurin para king kapasalamatan ng Esther David Castro, Ma'am Luz Malyari, kaya donan de Gloria Causabilen family, Tita Muñoz Bogdan and family, Tuling Arceo Bondok, Loyola Kunanan, Esperanza Soriano, Balingit, Panisa Familia, family, Kanilaw, family of Masantol, Grace Supan, Maria Cruz, Early Jane Dumas Sikat, Dr. Erma Jane Dumas, Ernesto and Julieta Esguerra Dumas, Ethelen May Tamayo, Dr. Mildred Manyalak Mariano and family, Torno and Nono family, Bonifacio and Manili family, para mo naman king kaya doon Dr. Jelly Ann Gozon, at para king Kapaldandari Ed Torno, Victoria Supan, Marivic Cabalia Montemayor, Susan Reyes, Anal Masiklat Reyes, Randy Moraleja, Pablo Garcia, Agnes Gomez Sablan, Erlinda Gomez, Sor Claire Lumanlan OSC, Cervantes and Asmin Esguerra, Erlinda Solomon at Joel Kunanan. Yan pang taiting Santa Misa at pasyag misan pa yung kaya katang kapaniwalan, kitang grasyang ipagkalod ng Diyos, yung libustang mipakayap, at mipala, kambiyarin kaya katang pamilya at pakamalan, king lagyoning ipa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Amen. Ing ipatamong at subanwo, apagmula ning biye, binyene ing kayang anak, ban pagmulan ning biye, lalo na king Eucharistia. Tanggap ko sanang dibinong biye, king banal na sakramento, at ing Ginu manatiliya kaya kayungan. At kaya ka antimurin. Maya payabak po kaya kongan. Maya payabak po amo. Daratang manong misa ning pamikatagon na bala mo mawari masisira talob, milalako pag-asa. Dapat kapamilatana ning meto nga bagay, sigurado tamong mipakayap at mipala. Ing kaya katamong pamaniwala king Diyos. Pailalam tamo kaya king kayang kaburyan ning mayap ng kaburyan ning kaya katang kapagnasan, panuwalan tamong king kayang grasyang ipagkalob ing lubustang mipakayap at mipala. Mumekat kay disulip nanimigit lalo na king kayang karinan karin banwa. Ipasyag tamong yan imit mong kapakumbaba ning kaya katang kapanisyan, batang maging karapat dapat magmasusi kadating banal na misteryo.
Ginui ka ing pagmulaning biye, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Ginoo dinawon mo ing biye mo para king kekang kawan, Kristo pakalulo. Kristo pakalulu. Ginui kaying babiyatetagan kaya kami bantanggapan ng kasakitan. Ang gaking kamatayan, alang-alang, king kaya kaming kasalpantayanan, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayupay ang totoo pakaluluwa na katamot king pangapatawad na rin kasalanan tamo, para titasanang manatili king tapat apamang ilalakaya, ang gaking idala na katamo, king biye, alanangga. Amen. Amen. Yabela naman po kaniti misa, tandaan ka pasalamatan ng sablang sinaw, karingay ganap tamong relief operations kaniking parokya, ang South Pabinyana naman ng South ng San Matias Donors, na Sinia at Cyrus Calma Torres and family. Manalangin tamo. O Diyos sa ipami, ingkaya kang sulu ning katutuan, patnubaya na kay sana king dala ng Kristo, isa kwilde sana, ring hanggang tutuki kaya ing sablang sa langking ebanghelyo, iti adwan mi, king kapamilataning ginuming Yesu Kristong anak mo, ang mabibiyat magari kambemot ng Espiritu Santo, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Amen. Lukluk tamo po at makirandam king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat, king libro ning dapat, daring apostol. Esteban, ing taong tutunang pigkalaman ning Diyos, king emo na nungupaya, di napatyang mala, ampon mga ngaragul awaga, busal ding taong. Dapot, pekilabanan dering mapilan, deti miyembro no ning sinagogang mi pansagang sinagoga daring timawa. Karing Hudyo abibilog kaniting sinagoga, ating menibatan karin Sirene at Alejandria. Ila ang ponding aliwapang Hudyong tubo Sicilia at Asia, migmulalang mekiyargo kang Esteban. Dapot ing Espiritu Santo, pigkaluban na nemang tutong maragul akabyasnan i Esteban. Inya, era abot labanan ing kayang sasabyan. Inya sitsutan dot bayaranan ding mapilan katao, barang sabyan. Dindam miya iting taong ini, magsalitayang kalapastanganan kang Moises at kalapastanganan king Diyos. King antikaniting paralan, apagalsaro pilubluban ding memalen, ding makatwa, at ding eskriba, laban kang Esteban. Pintalande at dekapan ni Esteban, at keladkadde, at inarap king konseho. Migdalalang taong mga nyaya keya, sinabi ra, ing taong ini, alayang patugot magsalita, laban king kakatamong banal at templo, at laban king batas ng Moises. Dindaming sasabyana king iti, i Jesus at tubo Nazaret, lasakane ing templo, at panalilanongan ding kaugalyan, amiras kaya katamo, ibat pa kang Moises. Ding sablang makaluklok king konseho, ere pat damata, i Esteban, at ikit da king ing lupa na, lupayawaring anghel. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Mapalad la retang malinis, apami biye-biye. Mapalad laretang malinis apami biyebye. Mi pulong la ring mamuntukan, ban mi sabi-sabi laban kanako. Makanyan man, pegaralan ko la, kaya kang tuntunan. Ing tula ko, ila rin kaya kang kautusan, ilang kako, babye, sikanan. Mapalad laretang malinis apami biyebye.
Ing sablang kako depatan, kaya ka pigtapatan ko, at kaya ka pekiramdaman kako ituro mo la, ring kaya kang tuntunan. Saupan mo ko, king kako lang aintindihan, ding kaya kang kautusan, at ding dapat mong pagmulalan, kakong pibule-bulayan. Mapalad laret ang malinis apami biebie. Ing maliliku, emusapain tulutan, king mipnong kalam, kaku iturumong kaya kang kautusan. Pinili ke ing dalan, ning kapamintuan, ding kaya kang kautusan, ekula kakalingwan. Mapalad laret ang malinis apami biebie. Talakad tamo po at parangalan ng maya pabalita. Alleluia, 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 Alleluia. Ding tupa ko pakirandaman da ing siwala ko, nga na ning Ginu, balo ko la at tutukyanda ko. Alleluia, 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 Alleluia. Inginu, mantabe ya kaya kayo. At kaya ka antimurin, Pamamasa aking maya pabalita, agpangkang sanuan. ligaya kaya ka o Gino. Kabukasan ikit ding dakal at taong menatili king kangatbaning dagat-dagatan king metong yamu ing bangkang atsukarin. Balura king eya sina kay Jesus king bangkang second ding kayang alagad. Nunering alagad na ilamong meko. Dapat alang o ating mapila na bangkang menibatan Tiberias at sinadsat malapit king lugal anong nuro pengan ding tinape kay bat nang may kapasalamat ning Ginoo. Inyang ding tao ikit dang alayo ka rin Jesus, niring alagad na, sinakela kareting bangka at bintala Kapernaum, ban panintunan de Jesus. Inyang ikit na ni Jesus, king kangatbanin dagat-dagatan, kitnande. Maestro, kapilan ka pa din at angketi. May kibat siya, ing katutuan sabihan ko kaya kayo, panintunan niyo ko, king uli ning ikit siyo ring kakong mala, nunay uling mengan kayo at kinabsi ka ring tinape. Eyo panintunan ing masisirang pamangan, nunay panintunan yu, ing pamangan ama natili, ang gaking biye alanangga. Ibiyan na iti kaya kayo ning anak ning tao, uling ya, ing diya ng upaya ning Diyos idpa. Inyakit nande, naning sukat ming daptan ban arapat ming parapat ning Diyos. Nga nang may kibat Jesus, itiya ing parapat ning Diyos, maniwala kayo, king kayang tinubod. Ing mayap ng balita, ning Ginoo. Kapurian kaya ka o Kristo, lukluk tamo po at makirandam king umilya. Babalikan ko po itang kwento ko anyang milabasan na katiestanan ning Divine Mercy. Uling ketang Domingong ito, April 19, may yang uyabye ing pakamalang tatanglot Loreto Zapata. Ketang abak ay ito pasado alas 5 kanyang metong karing kayang anak Ijira ing mayapa ng pepayabot ka na ako ing balita ing kabilian ng tatanglot at king ICU. At inyawad na pakanita nung malyari keng adalo, apuntalan king ICU. Dapat uling ketang milabasang itang Sabado at Domingo, ating abala keti parokya, gagampanan itang relief operations, king pamamaya relief goods, keti parokya. Kanya makanyan ko nang asabing yabe niya keng alas 8 misa, at ating kapagnasan na nung mika oras, ing dalawan niya at puntalan king ICU, itatanglot. Lubos kong kebigla, mapilan mong minuto yung milabas, at migtext siya ka na ako, imang tuding bondok. At belita ng, o tinyabot niya, ing yabe kay king panalangin ni tatanglot, king kapaldanan,
nunay paraking kayang alananggang kapainawan. May bigla ko uling mapilan pa mong minuto niyang mipabalo ka na ako. Ingat yu ay siyo itatanglot at may yapan ko pang kitang nung conscious siya. At akakasabi, nung waman natin ng balamong senyalis, alalto, ketang pakibat at tinggap ko kang jira, nagpangkaring nursing masakit yung gisingan ni tatanglot. Abalo ko kang mang tuding mondok, uling yapalaing pekisabyan ng familia, ban kanita, maging service, king kayang burol. Na ayan naman ikwang miras ni tanglas 8 misa, para ganakan niya ti pangadi tatanglot, para king kayang malagwang kapaldanan, kabud mi payabot ka na kung alane pala itatanglot, makanyan niyang inabe pamurin king misa, at ang gaging kamatayan makanyan niya sanang pagkaluban ng grasya ng Diyos, bayang mipakayap, mipayapa, at mipala ang ganaking kasumangid ng biye. Ketula ko, ketang aldong ito ng kayang kamatayan, king mismong kapiestanan ng Divine Mercy. Masanding yang pamikatagon na paganakan na arapanan ng Diyos, king dugod na't pakalulu, tunay pinatin niyang grasyang tinggap itatanglot, kaya kabaning biyena at ang ganaking kayang kamatayan. Metong nga itatanglot, karingeko, kalingwan, king pamaglipat ko kete king parokya ng San Matias Apostol. Uling masalang meging kasangkapan niya itatanglot, emu ka na ako, nung pati na karing dakala masakit, nung makananong king arapanan ng Diyos, nung maniwala tamong mo, mipaldan ko mayap at mipala tamo. Makanano kong kalingwanan niyang datang kuketi, disnan ko neng makarate tatanglot. Kinalat, maging king kayang butol, king kayang cancer. Anyang dumalo kami kambeda rin kapatid IMDC, king bale, makarate niya kaniti tatanglot. At karugula bage, medyan niyang pamigatagon, king balang gampanan niyang hiling masketi king parokyo, manibat ketang kapangalipat ko keti, manibatan niyang bulanan ng Hunyo, ing regular yang makatagon karing hiling masketi king parokyo. At andat akit keng makamakiraki tatanglot kanita king misa, karing hiling mas tamo, keti parokyo. First Friday man ite o third Sunday, buo keng lubko itang kapanwalan na miras itang pinandit, mi pagkalub kang tatanglot ing grasyang pakayap, bayang mipaldan king kayang sakit. Bayo miras itong aldong ito, karagula bage anyang misan maganap ing hiling masketi parokya, at anyang lumapit kung bantunggal-tunggal lang bendisyonan ding masakit, apesitagon king hiling mas. Kaya kubalo nung bulaning September itaw, October, kaya kalingwan ni tatanglot, anyang lapitan ke kabud na niya mo abitan kukunan ning kanakong wana nagamat. Magtaka ko, nano kayang kasangkanan, may yapan king kit nangan ganito itatanglot at kanita ko abalo. Anya pala pilit niyang kukunan ning kanakong wana nagamat at lalapat ni king kayang salo, uling bayo ko linapit, anyang miyampang kong panalangin, bendisyon, karing masakit, at itas keing gamat ko, at bandaya ka rin tatanglot, naka-wheelchair. At inyang ikita sala, may nibatan king kanakong wana na palad, makatas at mamindisyon karing masakit. Tuloy biniro kay tatanglot at sabi ko, kagalang naman po itamong anghel ka rin, ating sulong tatalnan yang ikit mo. Ay alipo nga ng tatanglot. Ikit kay tang sala, may nibatan king palad mo, at kanita ko na mas aintindihan, anya pala pilit na yung kukunan ng kanakong palad at lalapat ni king kayang salo. May kadmisan pang pisyag ng tatangloting kayang kapanwalan. Naarapan na ng Diyos at inyang grasyang tanggapan, bayang mipakayap, bayang mipala.
at tutupin. Ulingan niyang dinatanging bulaning Nobyembre, kay ba't kung migmisa ka rin king Candelaria, at umenggampanan niya ing hiling masitang 3 Domingo ning bulaning Nobyembre, siya lubong da kanako ni Tatang Fred Palo, metong karing EMDC, amo nga tsuyekete Tatang Lot, kay bigla ko anyang sasabihan na kanako, ay ta kabilis nang maglakad, ene po maka-wheelchair. Anyang ibalitara, 5 Julie, kambiyan ng Tatang Lot, ing maya pabalita, nakimtaan ng Tatang Lot, ing kapaldanan. Iti may kadayamim yang tulak, king pamilya Cabrera, sa patat tayag. Tula mo naman miyabye, pati na karing taong kayabiyayan ning pamilya. Karing kamag-anak at kakaluguran at maging karing aliwa, migit lalo na karing masakit. Ang mapalyaring milalako pag-asa, masisira loob, pero kitang grasyang pakaya patinggap ng Tatang Lot. Kay ba't naning 5 bulan at pamakirake na king hiling masketi parokya, karagulabage, manibat na niyang June hanggang November, may katago niya ketit na maka-wheelchair. Mira sitang panahon, tatagon pamurin karing hiling mas at na maka-wheelchair. 5 pang bulan ning miyabiyak ang Tatang Lot, ang gana ketang misan mag-text siya kakoy Mang Judith, papapangadin ay Tatang Lot uling, ene naman makalakad. Kay ba't naning 5 bulan makanyang mibalik yung ospital. At ako na mo rin siguro inisip, nakitang panahon ay takay ba't naning 5 bulan king pamipakayap ng Diyos, kaya miras itang mitakdang panahon, king aldo ng kapiyasan ng Divine Mercy. May pupos siya man ng biyan ng Tatang Lot Keti, manuala tamo, di na nepang pamikatago ng Diyos, bayang mipakayap at mipala, uli ning meto nga bagi, uli ning kayang pamaniwala, uli ning pamaniwala, ning balang metong kaya kayong pamilya Cabrera sa pata, tayag, kambiya rin kamag-anak at kakaluguran. Babiyan pa naman kaya katamo ning mebasang ebanghelyo kaniting misa, king kasyam ng aldoning kayang kamatayan, ing metong apaganaka. Anyang ing Ginoo lepitan dering tao, at king pamalak ning Ginoo, anya lepitan de, uli na ning maniwala la karing kayang malang depatan. Nung uling may kapangalat kinabsiking karing tinape, abi niya na ning Ginoo. Nya nga na ning Ginoo karela, yu paninto na ning masirang pamangan, nun paninto na niyo ing pamangan amanatili, ang laking di alanangga. Nya kabutkit na ngande, ing Ginoo, dening taong linapit kaya, naning sukat ming daptan, banarapat ming parapat ning Diyos. Nga nang may kibat ning Ginoo, itiyeng parapat ning Diyos, maniwala kayo, king kayang tinubod. Sasabihan na ng Ginoo nung maniwala tamo, kanita tamo mipakayap at mipala. Taman mi panusignan ketang kapagnasan anyang kapiyasanan ng Divine Mercy ada 19 ning bulaning Abril, adalawan niya karin king ICU ning Calcutta, Itatang Lot, bayang ipangadi. Balo ko, paniwalan ko, mi pasyag ing kayadunan niyo, pamilya Cabrera sa pata, tayag, ketang kayadunan ng Jira, anong malyari kayang puntalan king ICU Itatang Lot. May kadban, misan pang adwan ng grasyang pakayap at kamtahan ng kapaldanan. Mapalyaring etamo mi panusignan ketang kapagnasan ay ito. Pero panwalan tama pamurin at inyang grasya pamuring makaparikili pagkalubing Diyos ng Tatang Lot. Bayang lubos mi pakayap at mi pala, migit lalo na king kayarianan ng Diyos karin banwang. Metong nang masanting paganakaning meging biyan ng Tatang Lot, kaya katamot pati karing adiwa, tutupin ng amanwanan ng ginunong maniwala tamo mo, sigurado tang mipakayap at mipala. Babiyan kaya katamo niting banala kapag masusyan ng metong paganaka. Paganaka, ayakit tamo mo naman king kwento ng Tatang Lot.
anyang mabiyaya at tanggana, anyang mayang uyabye, king kapiyastanan ng Divine Mercy. Mi pakayap tat mi pala, ulining pamaniwala. Baka niyan tamong misan pangyarap king Diyos, king kaya katamong kapagnasan. King kaya katang pamaniwala, mi pakayap tat mi pala. Baka niyan tang adwan ng bendisyon ng Diyos. Bankambe ng pamilya, kaya kabaning biye, ang ganaking kamatayan. Mi pakayap tat mi pala, ulining pamaniwala. Talakad ko po ngini, para king panalangin ding malda. Ing kasalpantayanan king pamanyubli ng mebiya ng Ginoo, mapupupus kaniting milabas a kapalyarian, nung susulong ang gamuring Kristo, manatili yang ing sinubling mebiya Ginoo busal tamo. Ngatang manalangin, Ginoo, papanatilian mo kaya kaming upaya, ning kaya kang pangasubling mebiya. Ginoo, papanatilian mo kaya kami ingupaya, ning kaya kang pangasubling mebi. Ban ing Santa Iglesia, manatili ang metong atanda, ning pangaatyo ning Diyos king yato. Ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, papanatilian mo kaya kami ingupaya, ning kaya kang pangasubling mebiya. Banding kaya katang pamilya, manatili laking malugod ng pangaatyo ning Diyos, at ding tatang at ima, maging alulod no ning lugod, karing karelang anak, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, papanatilian mo kaya kaming upaya, ning kaya kang pamanyubling mebiya. Banding kaya katang kayanakan, ela sumuko king amuyot ning yato at ning dewakan, at ding mumugit king edukasyon, magsikap lang iubugdong maging mayap abininyagan, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, papanatilian mo kaya kaming upaya, ning kaya kang pangasubling mebiya. Baning kaya katang komunidad kaya tiking parokya, yaninag na ing tagumpening sinubling mebye Kristo, bapo ning dewakan at pamikasala, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, papanatilian mo kaya kaming upaya, ning kaya kang pangasubling mebiya. Para karing sablang mayang nabi, pipaynawanongan sana king kapayapan, ipanalangin tala king Ginoo. Ginoo, papanatilian mo kaya kaming upaya, ning kaya kang pangasubling mebiya. Baning pakamalang miyang ubye, Tatang Lot, Loreto, Cabrera Zapata, Kambera ring aliwapang pakamalang miyang ubye, ing mga intulid lang tanggap grasya, at king arapaning Diyos, ing mipakayap lat mipayapa, ding karelang kaladwat, kamtaning alananggang kapaynawan, migit lalo na ing sublilang miet, mikabye alanangga, king karinaning Diyos, king banwa, manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, papanatilian mo kaya kami ingupaya ning kaya kang pangasubling mebye. Manatili kang kayabe mi o ginuuling malapit ng mabengi, may paing tulutan ning dalumdum ning kabengyan, ning kainan lub, at dimlaning kayalan masabal, tumukop kaya kami, manatili ka sanang kayabe mi kaya kaba ning dalan, painturo king kaganapan ning biye, manggaman king alanangga. Amen. Amen. Lukluk tamo po. Inya palading puso ta bilalablabla, kabang kasabi na kataking dalan. Yaing Ginoo, mabyeyaing Ginoo, Alleluia, mabyeyaing Ginoo. Alaya kanung lamaning kutkutan, ngararing kaya bemiminta ka rin. No karinya hi Jesus, no karinya ing Ginoo, nano ing mi babalitang mabyeya. Inya palading puso ta milalablabla, kabang kasabi na kataking dalan. Yaing Ginoo, mabyeyaing Ginoo, Alleluia, mabyeyaing Ginoo.
Manalangin kayo kapatad, baning kaya katamong dawon, matanggap arapan ng Diyos ipang mayupayang totoo. Tanggapan sa ning ginuiting daon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligayan ning kayang lagyo, king kaya katang ikasaplala at ning mabilog ng banal a kapulungan. Oy paming miglalang, tanggapan mo sa reting kaya kaming panalangin at ayin, patawaran mo sana rin kaya kaming kasalanan, baking maging karapat-dapat king kaya kang sakramento ning dugod. Itingan adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabi kaya kayo. At kaya ka antimuri, Itas yun na ring puso yo. makatas na laking gino. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Iti karapat dapat ampon Tunay matuloy. pin karapat dapat, ampon matulid ding pasalamatan na kang parati at numan ka rin o ipa Diyos king alananggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Yeso Kristong ginumi. Pupurian da ka king lubos maragulatula, kaniting panawuning pamanyubling mebye, inyong Kristo meging sakripisyo paskol miyo. Kaya di na tanging munag ning bayong panawon, ing makabang pamag-ari, ning pamikasala may pupus na. Ing mi pahamak kaya tumiri ninyang bayong biye, at ing tao misan pa may gawayang alang kakulangan. Ing tula ning pamanyubling mebye, babayo ning mabilog ayato, kabang ding sablang koro ring anghel ka rin banwo, daralit ding kaya kang ligaya, lain makiabe kami, kingalantok lang na pamamaya kapuryan kaya ka, at ngaming sasabi, Banal, banal, banaliyeng Ginoo, Diyos ning upaya, mitmuyang banwa ating yato king kaya kang ligaya, o sana king kakatas-katasan, nuan niya yung daratang king lagyo ning gino, o sana king kakatas-katasan, si Claude Tampo. ikapining banal o ipa, iking sibol ning sablang kabanalan, ulinitay panigapumi, itugtog may espiritu munti mo yung titipang ambon kareting ayin mi, ban pabanlanat para kaya kami gawa na lang katawan, ang pondaya ning ginuming Yeso Kristo. At atandanan mi pakanitang being mi pakanyayayo, at bayo na kusang lubninawuning biyan aking pamaylasang pon kamatayan na, kinuha ning tinape, pasalamatan akat pinuri, piraso ning tinape, dinwang na iti karing disipulo na nga na, kuanan ye iti kayong anat kanan ye, uling itiing katawan ko, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't nga punan kinwaning kalis, pasibayo pe pasalamatan akat pinuri, dinuang niti karing disipulo na nga na, kuanan niya iti kayong anat minum kayo kaniti, uling iti kalis ning daya ko, ing daya ning bayong pon nalananggang tipan, ami bubu para kaya kayong pon para karing sablang tao, ban kanita mi patawaran na ring kasalanan, daptan yu iti, king pamigaga na kayo kanako. Ipasyag tayo po yung misteryo ng kasalpantayanan. Kamatayan mo, O Gino, kaya kami ang gaganakan, pangasubli mong mebye, kaya kami ang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mo, kaya kami ang panenayan. Amen, Amen, Amen. Inyang yening gaganakan mi, o mapamakalulong ipa, ing kamatayan ng po ning pangasubli ng mebye, darawon miya kaya kay ting tinape ning biyan po ning kalis ning kaligtasan, layon ming pasalamatan, kaya kayong pepalirian mo kamatampang talak at arapan mo, ang pon sumuyo kaya ka. Ikaming sanang misilusulok king katawan ng pondaya ng Kristo, tipuna na kaming antimong metong ning banal na Espiritu. Ganakan me o ipahing balala kapulungan mong makalaganap king meto yato, ban may ganap sana king lugod, kambiyan ng Francisco, ing papamiting Florentino, ing arsobispo mi, ing kapariyang kamampangan, ning sablang pariyang ponjakon, at ning sablang susuyo, king kapulungan mo. Ganakan mo ring pakamalan ming mayang mo na biye, ay naus mong meko na kete king yato. Antining king binyag metela kambiyan ng Kristo, mirakayanan la naman sana, king pangasubling me biye.
Ganakan mula naman din kapatid mi, minuna ng pepainawag king piung kapanay ning pangasubling mebie, inalamulat ning sablang mayamo na biya king pakalulumo kitang masalang arapan mo. Pakaluluan mo kami ngan pagamuha mo, mingaan mo kami ngan karapat dapat magkamit king biya lanangga, man kami ni Nona Virgen Maria indoning Diyos, kami ng San Jose ing esposo no, kami ring Nona Apostol, lalo ni Patol ng San Matias, at ding sablang banal, ami biya kadugod-dugod kaya king kaya kabaning panawon, puriyan ang pon padagayanda ka, king kapamilatanang Yeso Kristong anak mo. King kapamilatana, kambiyanan pon kayo, kagumning banal Espiritu, sablang parangalan pon ligaya kaya ka o Diyos, ipang lubos mayipaya, manggaman king alanangga. Amen. Amen. Yarap tat pailalam ngeni king kaburyaning Diyos, ing kaya katamong kaya donan, mausta mo king ipa, abi-abi, kantatayang ngeni panalangin, at tiro na kaya katamo ning Ginoo. Ikpami at yubanwa, misamba niya'y lagyo mo. Datang ke kami, hingkayarian mo, mipamintuan niya'y loob mo. Ketiking yato, at king banwa, mi pamintuan yung loob mo. Ing kakanan mi, King Aldo Aldo, ibiemu ke kami, ibiemu ke kami, King Aldong eni, at ipatawad mo ke kami, ding salami ke ka, anting pamamatawad mi, karing mi kasala ke kami, emu ke ipay, Saul kintukso, nune ikabuski, maro. Ikabos mo kami king sablang marok o ipa, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi. Maging kasopaning pakaludo mo mitimawa kaming parati king pamanalipaning kasalanan at may kabis kaming alang kasasagkulan ing sablang kaligaligan. Kabang panayan ang ponpagsadyan mi ing panyatang ng mitmong ligaya ning pang talapangabos mi, Yeso Kristo. Uling kaya kaing kayarian, ating kayo payan, at ing ligaya manggaman king alanangga. O Diyos sa ipami, ing ginuming Yeso Kristo sinabi na karing apostol no, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mula sana babalik na ning kasalanan mi, no na ing pansinan mo ing kasalpandayanan, ing banal kapulungan mo, at pamayapan ng ponpisan metongan mi agpangking kaburian mo, ikang mabibiye, pon mag-ari, manggaman king alanangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabe sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka antimurin. Pakita po nga ni mi kakametong tamo, king kapayapan po kaya kongan. Kordero ning Diyos, Amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, ibiye mo kaya kami ing kapayapan. Siklaw tamo po. niyo ing kordero ning Diyos, amilalako king kasalanan ning yato, niyo ing ginutang Yeso Kristo, kaya tamo maniwala, ban lubos tang mipakayap at mipala, noon tangin itang agkataning ginuban makisulu king kayang dulang. Gino, kung matampang tanggap kaya ka, dapat yagkas nga mano mo, kumayap na ako. Katawa ng Kristo. Amen.
Misan na baka maranon, mintaya kingkeyang kutkutan, I Maria, Maria Magdalena, bangke ng Jesus kayang lawan, Inginu ala na yu keni sinubliyang mebye aleluya. Inginu ala na yu keni sinubliyang mebye aleluya. Busal ning kayang kalungkutan, I Maria nga naping mengutang, King ardinerong kayang disnan, Jesus ka kuyang panintunan, Inginu ala na yu keni sinubliyang mebye aleluya. Inginu ala na yu keni sinubliyang mebye aleluya. Siklod ko po't iyang pang tayo ing panalangin king espiritual na pamakinabang. Miman akwang agawa muntat simba king pisamban, sasalpan tayo keke kauginong kekeng sisamban. Pag nasyan ming magkomunyon, dapat malyaring daptan, inya kaniting pinandit, atin kesang grasyang kamtan. Regalo iting maula, alubos mi mong katulan, iparamdam mo kekamit kekang presensya tangalan, taimtim keng manalangin, busal na ning kekeng kainan, umemo keng abayanan, baming kamtan ing kanwanan, atin mang problemang datang ako aming ang abusan, layon kami siyang maglakbet, mikamaya paparasan, alilan mong kaligayan, lumbening kekang balayan. Pansariling kapag nasan ilelemis at kalingwan, agyang king kekeng kagiwan nating yam pangakasiwan, mislagan lasaring lugmi at ding kekeng kaisipan, agpangking kekang kaburian, biyadi na niyang kaganapan, kaniting kapag subukan ng popang kaligaligan, ipasyagmiing matibe at mabiyang kapanaligan, na anumang makapanayang matinding kapag subukan, arapan ming abeyabit, ikang paneng gaganakan. Bendisyonan mo keng pane, yamoy ting kekeng aduan, ating dapat pakibalak itimuing kekeng gawan, nyake ka kami magsantong aduan miing kapaldanan, grasya kekang ipagkalob, baking lubos mipanwanan. Amen. Amen. Orasyo Imperata. O Diyos sa igpami, lalapit kami kaya ka kaniting masipit pamangailangan mi. Aduan mi kaya ka ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19, apya pasakit na at may kamate na karing dakalataw. Ipanalangin mi ang tabayanan mo laring taong mitutukan, manintun panulo para kaniting sakit at manpat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mo laring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyo karing masakit, kambianing belwan at masabal. Ipanalangin mi laret ang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo laret ang lilingap karela, pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan, detang mayawang nabiye. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kaniting masakit na panahon, ban magobra kami, para king ikakakayap ding sabla, at ban makasap kami karetang atyo king pamangailangan. Ipaniga po mi kaya ka ing patuknangan mo na, ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Heso Kristo ng anak mo, ame bibye ampon magari kambe mo, king kametungan ing banalay espiritu, Diyos manggaman king alananga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan na indo ning Diyos. Musani ipasawili ing aklis mi kaya ka, ing kagulangan mi, nune bagkus mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwana na birhen. Birhen de los Remedios, indo ning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mo kami. San Roque. Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Talakad tamo po. Manalangin tamo. O ipaming malugod, binalik mo kay King Biye, kapamilataning pamipasublimong miye kang Kristo,
Pasiknangan mo kaya sana, kapamilatan iting sakramento ng kaligtasan, itingan adwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginoo mi. Amen. Nga nang sinabi ng Ginoo, karing taong linapit kayo, panintunan ng masirang pamangan nun panintunan niyo ing pamangan na manatili, ang gaking biye alanangga. Kapag nasana may kading Ginoo, ing mipakayap tat mipala, mo kaya kaba ng biye nun yung ganak ing kamatayan, at metong mo yung bagay, ing kayang adwan, ing maniwala tamo kaya. Ganakan tamo, king aldodo ng kaya katang pamibebe, mipakayap tat mipala, uli ning pamaniwala. Ing ginuman tabi ya kaya kayo. At kaya ka antimorin. Idukuyo ring buntok kay para king masusingan bendisyon at adon mo naman ing grasyang pakayap ng Diyos. Mayap kat mayupaya o Diyos kaya ka alang imposible. Mayapan mong dinan mo kaming sapat na panahon kaya ka baning biyemi kaya sulip baming gampanan ning kaya kaming misyon king biye. Gawan minong naning dapat ban mi pakayap kami ang gana king kasumagin ng biye migit lalo na king kaya kang karin banwa. Pailala minginiting kapag nasan mi ngining adon mi ing grasyang pakayap. Adon ming paduban mo king pami kakataon mit pangatao ing grasyang pakayap ban kamtan ming malagwat lubos sa kapaldan at mininan pang sapat na panahon. Ban kanita king kaya kaming pamaniwala kaya ka ing lubos keng mi pakayap at mi pala. Adon mi tiking lagyo ng Jesus kaya kaming kistong dibinong talapakayap. Amen. Amen. Labing adong Jesus. Jesus, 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 Jesus. San Matias Apostol, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo. Virgen Mater Dolorosa, Ipanalangin mo kami. Kristong Dibinong Talapakayap, Pakaluluan mo. Sagradong Puso ng Jesus, Pakaluluan mo o pakayap ng Pusong Jesus, Pakaluluan mo. Patlong Jesus, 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 King Lagyo ng Jesus, pakayapan mo kami, O Diyos, bendisyonan kang bering kekeng pamilya at pakamalan, hinagyo ni pamponing anak, ang poning banal na Espiritu. Amen. Umen ako king kapayapan ng Kristo, ganakan tamong mipakayap tat mipala, ulining pamaniwala. Aleluya, aleluya. Salamat King Diyos. Aleluya, aleluya. Dakal pong salamat at mayapayabak kaya kayo. Dakal pong salamat, Among. I am the resurrection and the life, says the Lord. All who believes in me will never die. I am the resurrection and the life, says the Lord. All who follow me will live new life. But I shall see you again, my friend, and in the end shall be full. For in my death and rising I bring you life. Alleluia. I am the resurrection and the life, says the Lord. All who believes in me will never die. I am the resurrection and the life, says the Lord. All who follow me will live new